Рукой мастерица она. Красивый наряд чувашский, В нем красен и мальчик, и дед. Когда он рукой работящей Умело на плечи надет, А хлеб из чувашии сказочно Красив и хрустит на зубах, Когда он с любовью заквашен, Замешан в умелых руках. И пиво красиво запенится, И будет янтарно блистать. Коль пиво гостям не поленится, Хозяйка красиво подать. Красивые пляски чувашские, И вам ли об этом не знать? Веселые, сердце бодрящие, Коль сможете их станцевать. А песни чувашские, трели На праздник звучат над селом, Когда для души и веселья Их дружно, красиво поют. Дорогие друзья, еще раз ваши аплодисменты. Открыла наш сегодняшний вечер Ксения Сюльдеркина, победительница турнира по карате, победительница в номинации «Мини-мисс Талант» конкурса красоты и таланта «Мини-мисс Новочебоксарск 2017». Она еще занимается в конно-спортивной школе, ученица гимназии номер 4 города Чебоксары, ну и внучка уроженки деревни Ямаш Красночитайского района Нарспи Ильиничны Наумовой. Еще раз ваши аплодисменты. Спасибо, Ксения. Добрый вечер, дорогие друзья. Мы безумно рады встрече с вами. Ырӑ каҫ пултӑр, хисеплӗ куракансем, хаклӑ ентешсем, питӗ хавас сирӗнпе тӗл пулма. Чӑваш ҫӗрӗ, чӑнах та, ҫӗрпен юрӑ ҫӗршывӗ тетпӗр. Ксени пек пултаруллӑ ҫамрӑксем кунта ҫуралсах тӑраҫҫӗ. Паян чӑнах та тӗлӗнмелле уяв каҫӗ. Сире хӑйсен пултарулӑхӗпе Хӗрлӗ Чутай район ҫамрӑк профессионаллӑ юрӑҫисем савӑнтарӗҫ. Авалтанах пуян пулнӑ Чутай тӑрӑхӗ юрӑҫсемпе Питера Иван Ахливанкин, Григорий Петров, Юрий Дмитриев, Елена Османова, Юлия Юнисова, Александр Самсонов вӗсен ячӗсене Чӑваш Енре кӑна мар, ытти тӑрӑхра та питӗ аван пӗлеҫҫӗ. Ҫак пултаруллӑ юрӑҫсем хывнӑ аслӑ ҫулпа халӗ Хӗрлӗ Чутай районӗнчи ҫамрӑксенчен йӗркеленӗ ушкӑн утать. Мӗн ачаран вӗсем шкулта, ялти клуб сцени ҫинче ӑста юрланӑ, районти, ялти тӗрлӗ уява, конкурса хутшӑннӑ, ҫӗнтернӗ. Шкултан вӗренсе тухсан вара аслӑ пӗлӳ илме, профессионаллӑ юрӑҫ пулма вӗренме кайнӑ. Паян эпир ҫак пултаруллӑ артистсен илемлӗ сассисемпе киленме пултартӑмӑр, пултаратпӑр та, ҫавӑншӑн пухӑнтӑмӑр та. Вӗсене вара пӗрле пуҫтараканӗ, концерта йӗркелекенӗ Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ культура ӗҫченӗ, сӑвӑҫ, юрӑҫ, композитор Зоя Спиридонова Хати. Организатор сегодняшнего концерта молодых исполнителей, выходцев из Красочетайского района, заслуженный работник культуры Чувашской Республики, поэт, композитор Зоя Сергеевна Спиридонова Хаты. Итак, дорогие друзья, встречаем Зоя Спиридонова. Хаклӑ ентешӗрсемӗр, хаклӑ чутай ҫыннисем. Эпир тӗрлӗ район юрӑҫисене курса савӑнатпӑр, вӗсен концерчӗсене васкасах хыпаланса каятпӑр, вӗсен юррисене юрататпӑр. Анчах та хамӑр районтан тухнӑ илемлӗ саслӑ, чаплӑран та чаплӑ юрӑҫсем пулса пыраканнисене пӗрле пӗрре те курман. Курман вӗт? Вара эпир Чутайра Ҫамрӑк ушкӑнпа пӗрле пухӑнса пӗрремӗш ноябрьте Хӗрлӗ Чутай керменӗнче пысӑк концерт патӑмӑр. Ларма та, тӑма та вырӑн ҫукчӗ. Ҫынсем питӗ хӗпӗртенӗччӗ. Мӑнукӗсене, ачисене пысӑк сцена ҫинче ҫавӑн пек маттур пулса Чӑваш Республикинче кӑна мар, Мускав, ытти хуласенче те юрлама пултаракан юрӑҫсем пулса ҫитӗннӗшӗн хӗпӗртесе. Вара шутларӑмӑр та Шупашкарта пухӑнса хамӑр Чутай ҫыннисене пухса кӑтартӑпӑр терӗмӗр. Кӗтсе илетпӗр паян сцена ҫинче эсир пӗрремӗш хут хӑш-пӗрисене куратӑр. Вӗсем театр, опера, балет рада юрлаҫҫӗ, филармончике юрлаҫҫӗ. Анчах та эсир вӗсене нумайӑшӗ пӗлместӗр. Паян савӑнса ларӑр, алӑ ҫупса кӗтсе илӗр. Халь вара сцена ҫине чӗнсе илетӗп. Ҫамрӑксене халалласа ҫырнӑ ҫамрӑклӑх илемӗ юрра юрлама филармони солисткине Катя Семеновӑна тата Ксения Сюльдеркинӑна тархасшӑн тупӑр. Кӗтсе илетпӗр алӑсене тӑвӑллӑн алӑ Ҫамрӑк илемлӗ. Ҫамрӑксем ҫине пӑхсассӑн юрӑсем ҫуралаҫҫӗ, сӑвӑсем ҫуралаҫҫӗ. Атте калатчӗ, ачасем ҫураламасан каялла пӑхсассӑн мӗн куратӑн? Хурлӑх та ватлӑх, ачасем пуррипеле, ҫамрӑклӑх пуррипеле эпир яланах ҫамрӑк. Аллисем. Ҫамрӑклӑх мӗнле эс пӑхан тӗнчене, ҫамрӑкла кашни телее, ӗмӗтсем те мӑйне, ӳкӗнместӗп, ӳкӗнместӗп, ӗмӗрӗмпе пӗрте, юратасчӗ, юлас тетӗп, асӑнмалӑх ӗмӗрте, ҫутӑ ҫӑлтӑр, ҫутӑ ҫӑлтӑр, пӗрлешсе пӗр-пӗрне, ҫутса ӑнтӑр ялан йӑлтӑр, ҫутатса ҫын ҫулне. Улӑхра чечек пусар ҫеҫ, хитре юлӑх мурать, ҫамрӑклӑх савӑк пусар ҫеҫ, астӑвалли юлать. Ӳкӗнместӗп, ӳкӗнместӗп, ӗмӗрӗмпе чӗнмерте, юратасчӗ, юлас тетӗп, асмалӑх ӗмӗрте. Ҫутӑ, ҫутӑ, ҫутӑ ҫӑлтӑр, парнеҫҫӗ пӗр-пӗрне, ҫутса йӑлтӑр, ялан йӑлтӑр, ҫутатса ҫын куҫ-ҫулне. Залра сӑмахӗсене пӗлекенсем пӗрле юрлар. Пукани чунне ҫитсене манӑн ватӑлтӑрччӗ чун, асӑнмалӑх савӑнмалӑх ман юласчӗ кашни кун. Ӳкӗнместӗп, ӳкӗнместӗп, ӗмӗр ӗмӗрте юратасчӗ, юлас тетӗп, асӑнмалӑх ӗмӗрте. Ҫутӑ ҫӑлтӑр, ҫутӑ ҫӑлтӑр, парнеччӗ пӗр-пӗрне, ҫутса тӑтӑр ялан йӑлтӑр, ҫутатса ҫын куҫ-ҫулне. Ӳкӗнместӗп, ӳкӗнместӗп, ӗмӗрӗмпе чӗнмерте, юратасчӗ, юлас тетӗп, асӑнмалӑх ӗмӗрте. Ҫутӑ ҫӑлтӑр, ҫутӑ ҫӑлтӑр, парнеччӗ пӗр-пӗрне, ҫутса тӑтӑр ялан йӑлтӑр, ҫутатса ҫын куҫ-ҫулне. Ӳкӗнместӗп, ӳкӗнместӗп, ӗмӗрӗмпе чӗнмерте, юратасчӗ, юлас тетӗп, асӑнмалӑх ӗмӗрте. Ҫутӑ ҫӑлтӑр, ҫутӑ ҫӑлтӑр, парнеччӗ пӗр-пӗрне, ҫутса тӑтӑр ялан йӑлтӑр, ҫутатса ҫын куҫ-ҫулне, ҫутатса ҫын куҫ-ҫулне. Эпӗ шанатӑп, эпӗ йӗркеленӗ Чутай ҫамрӑкӗсен концерчӗ сире питӗ килӗшессе. Тепӗр концертӗнче вара ларма та, тӑма та вырӑн пулмасть тесе шутлатӑп. Тӑвӑлӑн алӑ ҫупса сиретпӗр ҫамрӑксене. Тавтапуҫ. Чутай тымарӗсем Ямаш хӗрӗ Нарспи хӑйӗн мӑнукне чӑвашла вӗрентет, вырӑсла вӗрентет, акӑлчанла вӗрентет. Ҫакӑн пек кукамайсене алӑ ҫупса саламлар-ха. Залра ларакансем тепӗр концерта хӑвӑр мӑнуксене илсе килме пултаратӑр Зоя Спиридоновна патне. Тупӑр? Так, Сирмурда Зоя Спиридонова, Ксения Сюльдеркина тата Екатерина Семенова пулчӗҫ. Ну, юлташсем, паянхи уявга чӑваш пала сире валли кӗтменлӗхсемпе пуян пулӗҫ. Халӗ тен пӗрремӗш кӗтменлӗх пулать. Зоя Сергеевна каларӗ ӗнтӗ, паян ҫак каҫри ытларах чутайсем юрлаҫҫӗ тесе. Пӗтӗмпех чутайсем юрлаҫҫӗ. Пӗлетӗр, Эльвира Чутай, пӗчӗк Этмен, эп Чутай кӗрӳшӗ. Ҫак каҫ валли пирӗн сире пӗр пӗчӗк парне пур. Нумай пулмасть пире Анатолийпе Надежда Никитинсем пӗр юрӑ ҫырса пачӗҫ. Вӑл юрӑ аннесене халалланӑскер. Эпир, паллах, ку юрра хамӑр аннесене Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Пӗчӗк Этменте пурӑнакан Мария Дмитриевна Михеевана тата Вӑрнар районӗнчи Туҫи Мӑратра пурӑнакан Зинаида Павловна Тимофеевана халаллатпӑр тата, паллах, ҫак залра ларакан пур аннене те ыр сунса, телей сунса, юратса чунтан хисеплесе тайма пуҫ сана, тӑван анне, юра. Аякра чухне шухӑша путсан чунра ялан анне патне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, кайма пуҫсана тӑван анне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, кайма пуҫсана тӑван анне. Санӑн сӑнару манӑн чӗрере, ачусемшӗн анне эс пӗрре. Эсир те киле, ыр сунап киле, кайма пуҫсана тӑван анне. Эсир те киле, ыр сунап киле, кайма пуҫсана тӑван анне. Пурӑннӑ чухне асра тытмалла, ҫӗр ҫинче анне чи хаклине. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, кайма пуҫсан тӑван анне. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, кайма пуҫсан тӑван анне. Хаклама вӗрен аннен пурнӑҫне, Турри парса чунне. Анне чунши, анне килши, кайма пуҫсан тӑван анне. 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 Кайма пуҫсан тӑван анне. Анне чунши, анне килши, кайма пуҫсан тӑван анне. Анне чунши, анне килши, кайма пуҫсан тӑван анне. Кайма пуҫсан тӑван анне. Сирӗн умӑрта Чутай ҫыннисем мухтанма пултаратӑр. Ҫак концерта ертсе пыма вӗсене кӑна эпӗ тивӗҫлӗ пулаҫҫӗ пуль тесе чӗнтӗм. Сирӗн умӑрта Чӑваш радио пуҫлӑхӗ пирӗн Чутай Чутай хӗрачи, Этмен ялӗн хӗрачи, Эльвира Михеева Тимофеева тата унӑн юратнӑ мӑшӑрӗ, телеведущий Владимир Тимофеев. Тав тӑватпӑр вӗсене. Палӑртса парар, авторсенчен пӗри Надежда Никитина ҫавӑн пекех Чутай районӗнчи. Утаркасси ялӗнчи. Вот. Ҫапах та эпир Эльвирӑпала профессионаллӑ юрӑҫсем мар, ҫавӑнпа та нумай калаҫса тӑмастпӑр. Ҫак сӑн ҫине чӑнах та ӑста юрӑҫсем чӗнетпӗр. Вӗсенчен пӗри Чутай салинче ҫуралса ӳснӗ пултаруллӑ та маттур хӗр. Вӑл шӑпах ҫак культура институтӗнче тӑваттӑмӗш курсра вӗренет пиллӗк паллӑсемпеле кӑна тӑракашӑн кӗсӗлетпӗр. Лариса Кандейкина Краснова! Каҫарсам юрӑпа. Лариса Краснова. Халӗ сцена ҫине тухма хатӗрлекен юрӑҫ та ҫак институтрах вӗреннӗ, ӑна вӑл вӗренсе пӗтернӗ ӗнтӗ. Халӗ Хӗрлӗ Чутай районӗнче Черепанти клубра заведующийра ӗҫлет. Вӑл питӗ маттур, ӑста юрлать, пултаруллӑ ҫын, ашшӗ-амӑшӗ те вӗсен питӗ лайӑх юрлаканскерсем. Ҫавӑнпа та эпир ӑна хаваспах сцена ҫине чӗнетпӗр, алӑ ҫупса кӗтсе илетпӗр. Александр Быков, Питӗркасси ҫамрӑкӗ. Парнепе. Ҫуллахи илемлӗ каҫсенче. Вӑйран яратӑм ӑсатса, Хытӑ чуптӑваттӑн эс мана. Авӑнатчӗ хурӑнсем пуҫне таятчӗҫ, Пире юратӑва ӑмсанса. Авӑнатчӗ хурӑнсем пуҫне таятчӗҫ, Пире юратӑва ӑмсанса. Ҫуркунне тӗл пултӑм эп сана, вара мӗскер? Парнелерӗм хам юратӑва. Кунсем иртрӗҫ, ҫулсем иртрӗҫ, анчах лӑпланма пӗлмерӗҫ. Юратӑва туслӑх чӗрере. Кунсем иртрӗҫ, ҫулсем иртрӗҫ, анчах лӑпланма пӗлмерӗҫ. Юратӑва туслӑх чӗрере. Ҫуркунне тӗл пултӑм эп сана, Вӑтанса калаҫрӑм эп. Парнелерӗм пӗр сана ҫеҫ, Парнелерӗм хам юратӑва. Эсир парнелерӗм, парнелерӗм хам юратӑва. Маттурсем! Спасибо! Ума, татах татах сире Лариса Красновӑна чӗнсе илетпӗр пурте алӑсем ҫталӑсем. Эс пулманӑ телепе. Антӑмалла шыв хӗрне, эс унта мар-ши тесе. Ҫӳле тутарне, эс унта ҫук-ши тесе. Утром нумай чиппечен, сана тӗл пулас тесе. Ытрӑм тӳмери сивчен, пӗр сана тухас тесе. Шурӑ, шурӑ розӑсем, ҫутӑ, ҫутӑ ӗмӗтсем, ырӑ, ырӑ туйӑмсем, пӗр сана валли вӗсем. Шӑпчӑк юрлӗ шӑхӑрса, йӑмра кашлӗ авӑнса, чунӑм юрлӗ савӑнса, пӗр сана валли савса. Эп шырап сана, сана кӑна, эп кӗтеп сана, сана кӑна, юратап сана, сана кӑна, ӗненсе мана, мана кӑна. Шырап сана, мана кӑна, Эс кӗтеп, мана, мана кӑна, юратап, мана, мана кӑна. ӗненеп сана, сана кӑна. Сан сассу мар-ши унта? Тухмурама юри, сан куллу мар-ши унта? Эс пурнан телекре, эс пурнан ӗмӗтре. Эс савчӗ тӗлӗкрен, эс ҫитсен ҫав ӗмӗтре. Шурӑ, шурӑ розӑсем, ҫутӑ, ҫутӑ ӗмӗтсем, ырӑ, ырӑ туйӑмсем, пӗр сана валли вӗсем. Шӑпчӑк юрлӗ шӑхӑрса, йӑмра ташлӗ авӑнса, чунӑм юрлӗ савӑнса, пӗр сана валли савса. Эп шырап сана, сана кӑна, эп кӗтеп сана, сана кӑна, юратап сана, сана кӑна, ӗненсе мана, мана кӑна. Шыран мана, мана кӑна, Эс кӗтен мана, мана кӑна, юратап мана, мана кӑна, ӗненеп сана, сана кӑна. Эп шырап сана, сана кӑна, эп кӗтеп сана, сана кӑна, юратап сана, сана кӑна, ӗненсе мана, мана кӑна. Шыран мана, мана кӑна, Эс кӗтен мана, мана кӑна, юратап мана, мана кӑна, ӗненеп сана, сана кӑна. Лариса Краснова, Александр Быков. Тавах, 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 юлташсем. Палӑртса вара паян пирӗн юрӑҫсем чӗрӗ сасӑпа юрлаҫҫӗ. Эпир чӗп-чӗрӗ сасӑпа калаҫатпӑр, тетӗр пулӗ. Ку ҫав тери пӗлтерӗшлӗ уйрӑмах халӗ ҫакӑнта васкакан юрӑҫ пикешӗн. Вӑл уйрӑмах лӑпкӑ, чуна пырса тивекен юрӑсене килӗштерет. Вӑл Чӑваш патшалӑх культурӑпа искусство институтне пӗтернӗ халь ӗнтӗ ӗҫлет, юрлать, тӗрлӗ уяв ертсе пырать. Сӑмах май, Шулю хӗрӗ тархасшӑн кӗсӗлетпӗр. Сирӗн умӑрта Регина Чишкина! Эп ҫак куна, таврапуҫа пӗрле пулнишӗн, самантлӑх ҫеҫ сана курнишӗн. Эсир алӑ ҫупни пирӗн чӗрене питӗ хӗпӗртеттерет. Халӗ вара сцена ҫине манӑн хамӑн аннене чӗнес килет. Сире вара калас килет, аннесене юратӑр. Аннесем патне шӑнкӑравлӑр яланах, инҫе пулсан час-часах килсе ҫӳрӗр. Ҫак ҫӗр ҫинче мар пулсан Турра сирӗн аннесене пӗтӗмпех лайӑх пултӑр тесе ыйтӑр. Любите своих мам, дорожите своими мамами, они самое дорогое, что есть у нас. Халӗ сирӗн ума тухма хатӗрленекен юрӑҫа паллаштарма мана уйрӑмах кӑмӑллӑ. Эпир унпа пӗр ялтан пӗчӗк Этментен, вӑл чӑннипех ӗнтӗ профессионаллӑ юрӑҫ. Ҫак институтран вӗренсе тухсан Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче, Чӑваш патшалӑх филармонинче классика капеллӑра тӑрӑшать. Хӑйӗн вӑйне чӑваш эстрадинче те тӗрӗслет вӑл халӗ. Эпир шансах пӗлсех тӑратпӑр унӑн пултарулӑх ҫулӗ анлӑ та тумхахсӑр пуласса. Ҫакна сунса эпир алӑ ҫупса кӗтсе илетпӗр Михаил Иванова. Тархасшӑн! Тепӗр юрӑ ик чӗрене пӗр юрату. Тархасшӑн кӗтсе илер. Хальхинче сарӑ чечексем. Тепӗр хут Михаил Иванов сирӗн Юлташсем пирӗн пултаруллӑ, ҫемьере пурте пултаруллӑ. Тӗслӗх вырӑнне инҫе каймастпӑр акӑ Зоя Спиридоновна Хиер. Пӗлетӗр вӑл хӑй юрлать, тен, ашшӗ-амӑш юрлани пӗлместӗп. Пӗлетӗп, хӗрӗ юрлать Татьяна Эрченеш. Тата ытларах мӑнукӗсем те юрлаҫҫӗ. Ҫакна ҫирӗплетсе сире валли тепӗр юрӑ парне. Итак, дорогие друзья, встречайте второе место на российском конкурсе «Новая волна» 2012 года. Ну и по совместительству внучка Зои Спиридоновой Валерия Иванова! Песен еще не написанных сколько, Скажи, кукушка, пропой. В городе на жителей на выселках Камнем лежать или гореть звездой. Люди так не похожи, разные их пути, но ты пришел в этот мир не один. Люди ведь знать не могут, что ждет их впереди, но ты пришел в этот мир не один. И когда мы ищем ответы, поднимая взгляд в небеса, слышим голоса. Это люди вновь и вновь ищут на земле любовь. О, нас миллионы вдалеке от берегов верят, что найдут любовь. О, нас миллионы. Не отпустишь не сойдешь с пути. Ты пришел в этот мир не один. И когда мы ищем ответы, поднимая взгляд в небеса, слышим голоса. Это люди вновь и вновь ищут на земле любовь. О, нас миллионы вдалеке от берегов верят, что найдут любовь. О, нас миллионы. И когда мы ищем ответы, поднимая взгляд в небеса, слышим их голоса. Это люди вновь и вновь ищут на земле любовь. О, нас миллионы. Не один, не один, о, не один, не один, о, не один. Нас миллионы. Не один, не один, о, не один, не один, о, не один. Нас миллионы. Нас миллионы. Валерия Иванова. Ее звонкий, сильный голос точно не затеряется среди миллионов других голосов. Туссем, чӑнах та паянхи концертра пулнӑ май эпӗ хамӑн ентешсемпе чӑннипех мухтанатӑп. Вӗсем мӗн тери талантлӑ, мӗн тери вӑйлӑ, уҫӑ, янкӑр саслӑ юрӑҫсем. Ҫапла вӗт. Мана мӗн савӑнтарать ҫак вӗсен ӑсталӑхне республикӑри пултарулӑх ушкӑнӗсем те сӑнаҫҫӗ. Ятлӑ, сумлӑ коллективсем хӑйсен патне ӗҫлеме илеҫҫӗ. Халӗ сирӗн пата тухма хатӗрленекен Мучикасси ялӗн хӗрӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче вӗренет пулин те ҫав-ҫавах Августа Уляндина ертсе пыракан Ярды ушкӑнра юрлать. Ҫакӑ пысӑк ҫитӗнӳ вӗт-ха ҫамрӑкшӑн. Атьӑр эпир ӑна алӑ ҫупса хавхалантарса.